Helo a chroeso nôl i'n fideos bach cloi ar Cryptograffeg. Nawr heddi, ni'n mynd i wneud rhywbeth bach yn wahanol. Ni'n mynd i wneud Seiffr traws osod. Nawr, hyd yn hyn, mae pob Seiffr ni wedi edrych arno wedi cymryd llythrennau y neges a wedi rhoi llythyren arall naill lle neu hyd yn oed symbol mwyn cuddio'r llythrennau. Gyda'r Seiffr nesaf ni'n mynd i edrych ar, mae fe'n gweithio mewn ffordd hollol wahanol. Dydyn ni erioed yn newid y llythrennau, ond yn newid y drefn. Ni'n cymysgu'r llythrennau i fyny i wneud yn anodd iawn i ni darllen, yn lle bod ni'n gwybod beth yw'r allwedd a sut i darllen yn Seiffr. So, y Seiffr ni'n mynd i siarad am yw'r Seiffr Ffens Rheil. Nawr, beth chi'n neud yw chi'n ysgrifennu y patrwm fel hyn. Dyma'r neges fi moyn cuddio. This is a secret message. Mae hyn yn gweithio yn y Gymraeg hefyd. Ond chi'n ysgrifennu this is a secret message mewn ffordd igam-mogam yn ôl yr allwedd. So yr allwedd yw 4 a ni'n dweud hyn rhaid yn dynnu 4 rheil. 1, 2, 3, 4. Okay? So chi'n ysgrifennu mewn patrwm igam-mogam yn ôl eich allwedd. A wedyn, cyn i chi danfon y neges yma at rhywun, chi'n cymryd y llythrennau ac yn ysgrifennu ar draws. So, chi'n ysgrifennu ty, a, ty, g, h, s, s, ac yn y blaen, tan bod yn edrych fel hyn. A chi'n gallu gweld, mae hon yn edrych yn hollol llanas. Mae fe'n anodd iawn i gweld beth all hyn fod. A yn enwedig, os nad oes chi'r allwedd, mae'n gallu bod yn anodd i dorri. Nawr, mae hwnna yw'r broses o amgryptio, o cymryd neges chi'n gallu darllen a newid o i neges sy'n anodd iawn darllen. Os ni'n derbyn neges wrth rhywun sydd wedi amgryptio, ni moyn dadgryptio fe mwyn i ni gallu darllen o. So, y ffordd o wneud hyn yw mae rhaid ni'n gwybod beth yw'r allwedd yn gyntaf. So chi'n gwybod yn yr achos am y 4 yw e. A wedyn, chi'n mynd i uwcholeuo y gwagleoedd fydd yn cynnwys rhannau o'r neges gyfrinachol mewn patrwm igam-mogam. Ni'n moyn tynnu llun y patrwm igam-mogam. A wedyn mae llythyren cyntaf y neges ni wedi derbyn yn mynd yn y gwagle cyntaf. A wedyn symud ar draws o'r chwith i'r dde. Ac yn yr ail gwaglen di uwcholeuo, dyna lle mae'r ail llythyr yn mynd, a'r trydydd, a'r 4 ac yn y blaen. A pob tro ni'n dod yn ddiwedd un rheil, ni'n mynd i lawr i'r un nesaf. Wedi i chi llenwi y blychau i gyd, be chi'n ffindo yw bod chi'n gallu darllen y neges trwy darllen yn mewn patrwm igam-mogam. So, dyma'r neges rydyn ni wedi derbyn. Edrych bach fel hyn. Nawr ni'n gwybod taw yr allwedd yw 4. Felly ni wedi tynnu llun fan hyn gyda 4 rheil, 1, 2, 3, 4. A wedi uwcholeuo ein patrwm igam-mogam fel hyn. Gwych. Nawr, mae'r llythyren cyntaf, y neges, yn mynd mewn i'r gwagle cyntaf rydyn ni wedi uwcholeuo. So mae ta yn mynd mewn fan hyn. Gwych. Nawr, mae'r ail gwagle dyn ni fan hyn, a'r ail llythyren. So a'r ail llythyren am y mynd mewn fan hyn. A wedyn mae ta yn mynd mewn fan hyn, trwy'r llythyren, a y g yn mynd fan hyn. Nawr am bod ni wedi cyrraedd diwedd y llinell, ni'n mynd i symud i'r llinell nesaf. So mae h yn mynd fan hyn, a wedyn s a'r e ac yn y blaen, tan bod ni'n llenwi hon. Ac wedyn, ar ôl, so ni'n cyrraedd yr e fan hyn, a nawr mae 2 i dot dyn ni, a wedyn r ac yn y blaen, yn llenwi hyn. A wedyn mae just 2 dyn ni ar y diwedd, fanna. A nawr chi'n gallu gweld, ni'n gallu darllen y neges yma a deall beth sy'n cael ei dweud trwy darllen i lawr y patrwm igam-mogam. So ni'n gallu gweld this is a secret message.